Наш какая акция? Когда? Марко? Да. А, покажи. А я? Не, нико. Стварно нико. Нече нико да улоча. А за что? Овде нечто, ел? Не смем. Па не, овде ли наполю? Не смем ни то. Ништа не смем. Не наполю. У Zadru. Па то, у Zadru. Да. Па то ти пита. Znaš kakva. A što nam ne kažeš? A samo vas dvoje učestvujete? Jel? Kaži nam onda. Ne mogu, no šansa nam. A što? Šansa nam. Neću nikog da vločim. Pa ne uloč, nego samo da znamo. Ozbiljna priča. Pa kaj, kad kaže, sam mi napucala ga nogom u glavu. Oca mi je ozbiljna priča, neću nikog da vločim. Pa šta im moću ja da nas uvlačim, moću ja da se uvučam. Ne mogu. Pa neću Boga mi, dođi vamo, dođi. Gde mi je, brate, ona posteljina? Dođi ovamo. Neću svega mi da kažem.